La promesa del bosque brillante. En un pequeño pueblo escondido, entre montañas y ríos plateados, vivían Pablo y Cefira, dos amigos inseparables desde que aprendieron a caminar. A ellos los acompañaban siempre sus leales compañeros. Teddy, un perro de ojos nobles y espíritu guardián, y Tambor, un conejo alegre y curioso, que parecía tener un don para meterse en problemas. Cada tarde se reunían junto al gran roble del valle, un árbol tan antiguo que los abuelos decían que había nacido antes del primer amanecer. Allí jugaban, inventaban historias y soñaban con vivir aventuras más allá de los límites del pueblo. Una tarde, cuando el cielo se tiñó de naranja y las cigarras comenzaban su canto, Tambor encontró algo enterrado bajo las raíces del roble, una pequeña piedra verde que brillaba suavemente. «Miren esto», saltó el conejo entusiasmado. Cefira la tomó con cuidado y notó que tenía un símbolo grabado, un sol y una luna entrelazados. «Parece un mapa o una llave», dijo pensativa. Pablo, con los ojos brillando de emoción, respondió: «Entonces descubramos qué abre». Así comenzó su aventura. Guiados por la piedra luminosa, siguieron un sendero oculto entre arbustos hasta llegar a un claro que ninguno había visto antes. En el centro había un estanque que reflejaba el cielo como un espejo. Cuando Pablo acercó la piedra al agua, ésta comenzó a brillar con más fuerza. De pronto, una voz suave, como el susurro del viento, habló: «Solo quienes caminen juntos y confíen el uno en el otro podrán ver la verdad del bosque». El estanque se abrió en un torbellino de luz, y antes de que pudieran reaccionar, los cuatro fueron envueltos por un remolino verde y dorado. Cuando abrieron los ojos, estaban en un bosque distinto. Los árboles eran más altos, las flores cantaban melodías suaves, y el aire olía a miel y lluvia. Tambor, asustado pero curioso, preguntó: «¿Dónde estamos?». Teddy, con su olfato agudo, respondió con un ladrido bajo, como si entendiera que estaban en un lugar sagrado. Pronto encontraron a un anciano zorro, con ojos sabios, que se presentó como Eldar, el guardián del bosque brillante. «Han sido elegidos por la piedra de la unión», dijo el zorro. «El bosque está en peligro. El río que nos da vida se ha oscurecido porque la flor del amanecer ha desaparecido. Si no la encontramos, el bosque morirá». Sin dudarlo, Pablo y Cefira aceptaron ayudar. «Siempre hemos querido vivir una aventura», dijo Cefira con una sonrisa. «Entonces, ahora tienen una verdadera», respondió Eldar. El viaje. El grupo partió al amanecer. Caminaron entre raíces gigantes, cruzaron puentes hechos de ramas y sortearon un valle cubierto de niebla. Tambor, aunque pequeño, fue quien primero descubrió las huellas que llevaban hacia una cueva escondida. Dentro, la flor del amanecer estaba encerrada en un cristal oscuro. Teddy gruñó. Algo no iba bien. De las sombras surgió un cuervo enorme con plumas negras como la noche. «Nadie tomará la flor», graznó el cuervo. «Pertenece al silencio eterno». Pablo retrocedió un paso, pero Cefira lo tomó de la mano. «El bosque vive gracias a la esperanza», dijo ella con voz firme. La piedra verde comenzó a brillar de nuevo, y Teddy se adelantó protegiéndolos. Tambor saltó sobre una roca, golpeando el cristal con todas sus fuerzas. La piedra, en las manos de Pablo, emitió una luz tan intensa que llenó toda la cueva. El cuervo chilló y desapareció entre sombras. Cuando la luz se disipó, la flor del amanecer volvió a florecer, irradiando un resplandor cálido. El río del bosque volvió a brillar, y los árboles comenzaron a cantar con el viento. El regreso. Eldar los esperaba al borde del bosque. «Han salvado la vida de todos los seres del bosque brillante», dijo con gratitud. «Pero sobre todo, han demostrado que la verdadera magia está en la amistad». La piedra verde se deshizo en polvo de luz y cayó suavemente sobre ellos. En un abrir y cerrar de ojos, Pablo, Cefira, Teddy y Tambor estaban de nuevo junto al viejo roble del valle. El sol ya se ocultaba, y el cielo se pintaba de rosa y violeta. Cefira miró a Pablo y sonrió. «¿Crees que de verdad pasó?».
Pablo señaló el suelo. Entre las raíces del roble, una diminuta flor del amanecer brillaba suavemente. Sí, respondió. Y creo que el bosque nunca olvidará nuestros nombres. Teddy se echó a sus pies y Tambor se acurrucó en su regazo. El viento sopló entre las ramas y por un instante se escuchó una voz lejana que susurró: la amistad es la magia que nunca muere.